Suyaytam quyki Taytay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay, Dios taytallay. Chaskikuwayku taytay. Chaskikuway taytay. Chaskikuway taytay, Dios taytallay. Gloria a Dios, aleluya. Qammi kanki taytay ñuqaykupa. Qammi unanchawaq kanki. Arí, taytanchikmi unanchawarqanchik. Tukuy sunquykimanta ñañaykuna, turiykuna. Gloria a Dios. Unanchawaqmi kanki. Arí, taytallay. Makikiwanpuni rurawarqanki. Almaytam qumuyki, sunquytam qumuyki, munasqaykipa Gloria a Dios, kawsachikuy. Aleluya, arí, taytay. Almaytam qumuyki, sunquytam qumuyki, Aleluya, Señor. Munasqaykipa kawsachikuway. Huktawan nisunchik, almaytam qumuyki. Gloria a Dios. Almaytam qumuyki, sunquytam qumuyki, munasqaykipa kawsachikuway. Almaytam qumuyki, Sí, Señor, aleluya. Sunquytam qumuyki, munasqaykipa kawsachikuway. Munasqaykipa kawsachikuwayku, taytay. Kunan punchaw, Señor, sunquykuman yaykuykamuy. Qammi unanchawaqmi kanki, makikiwanpuni rurawarqanki. Gloria a Dios, aleluya. Sunquytam qumuyki, munasqaykipa kawsachikuway. Almaytam qumuyki, Tukuy sunquykiwan, sunquytam qumuyki, tukuy sunquykiwan, yayaykuna. Munasqaykipa Kawsachikuway. Munasqaykipa kawsachiwayku. Kutimunaykim cerca, hamunaykim kaylla. Imatam piensanchik, ñañaykuna, turiykuna? Mana tukuy sunqunchikmanta Tayta Diosta chaskikuspa. Quedaruytachu munanchik manam. Hawanmi ripuyta munani, papallay. Yaykuykamuy sunquyman. Yanapaway, Señor, aleluya. Manayá sapallayqa purisaqchu ni chaypi ñañaykuna turiykuna. Qanwanmi vencisaq ima sasachakuyamuptinpas ni, gloria a Dios. Kaypim kachkanchu Espíritu, kaypim kachkan kikin Diosninchik. Sunquykita munan. Qaparispa rimarinaykita, gloria al nombre de Cristo. Gracias, Señor, aleluya. Gracias, Tayta Dios. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Bendito Jesús, gracias, Señor, gracias. Aleluya. Dios Taytanchik saminchasunkichik ñañaykuna turiykuna kay tardipi. Dios Taytanchik saminchachun llapa runamasinchikta Facebook nintakama hawamuqkunata. Kuskanchikyá yupaychaykusun Dios Taytanchikta. Amayá qawamuyllachu qawamuy, sino sunquykita kichaykuspayki payta chaskikuykuy. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Chiqaptam Dios Taytanchik kawsan. Chiqaptam kawsan runamasiykuna. Joven, sipas, caballero, dama. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Dios Taytanchik saminchachun pastoranchik sierva Esther. Gloria al nombre de Cristo y llapanchikta ñañaykuna turiykuna. Kay tardipi kay cultunchikta qallaykusunchik. Pues lecturawan hermananchik Hilaria preparakamunankama takiykusunchik tukuy sunqunchikmanta ñañallaykuna. Ama pinsaychu imapipas. Alabay Diosninchikta. Yupaychay kikin Diosninchikmi kaypi kachkan ñañaykuna turiykuna. Maypim kasqaykipi, gloria al nombre de Cristo. Ñuqanchikqa manam cuentata ukunchikchu, pero payqa kachkan ñuqanchikwansi ninmi kay qillqanpi, gloria al nombre de Cristo, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Takisunchik tukuy sunqunchikmanta ñañaykuna turiykuna. Aleluya, sumaq Dios Taytay. Mayna hatunmi qampa kuyakuyniki. Huntaykuway kay sunquyman. Sumaq chuya Gloria a Dios, aleluya. kallpanchakuywan. Aleluya, sumaq Dios Taytay. Mayna hatunmi qampa kuyakuyniki. Huntaykuway kay sunquyman. Sumaq chuya kallpanchakuywan. Alma Gloria a Dios, aleluya. Munayasqa. Munani qanmanta Taytay, Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Aleluya, sumaq Dios Taytay. Gloria a Dios, aleluya. Mayna hatunmi Taytanchikpa kuyakuynin. Alaba yupaychay chaypi, gloria a Dios, aleluya. Sumaq chuya kallpanchakuywan. Almaymi yakunayasqa. Munani qanmanta Taytay. kawsanaykupaq. Yanapawayku Taytay qam qatinaykupaq. Gloria al nombre de Cristo. Aleluya. Gracias, Señor, gracias. Gracias, Dios Taytanchikman. Turiykuna, ñañaykuna, kunanqa hermananchik Hilaria ñuqanchikwan. Aykama rimaykunkichik, hermananchik Hilaria. Gloria al nombre de Cristo. Paz, hermana Hilaria. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Taytay. Kaypi saykachiwasqaykimanta qamqa chaynata munanki. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Ñañaykuna, turiykuna, papanchikpa sumaq sutinpi rimakaykamuykichik. Qalayta. Gloria a Dios, aleluya. Pastoranchiktapas rimakuykuni. Gracias. Kay tardepiya qillqanta papanchikpata qhawaykusunchik, liyikusunchik, yachasqanchik palabrakunallawan. Gloria a Dios, aleluya. Hayka mamranchik qillqan tiyarqasqa ñañay turiy. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya. Salmos 23 ñañay turiy maskaykuychik. Gloria a Dios, aleluya. Santo, maravilloso Cristo. Gloria a Dios. Aleluya, santo, maravilloso Señor. Tariykunkichik ñañay turiy. Aleluya. Gloria a Dios. Papanchikpa sutinpi, Chuya Espíritu sutinpi, Espíritu Santo sutinpi. Kaynata nin. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytallaymi michiqnillayqa. Manam imapas pisillawanqañachu. Sumaqllaña iklliriq pastukunapim ñuqallaytaqa samaykachiwan. Yakukunapa hawkalla kasqanmanraqmi ñuqallaytaqa pusaykullawan. Musuq kallpatam quykullawan. Sutin hatunchasqa kananpaqmi allin ñanninta pusaykullawan. Manchakuypaq tutayay wayquntaña purispaypas manañam manchakuniñachu. Qamqa ñuqallaywanmi kachkanki. Varaykiwanmi, tawnaykiwanmi kallpanchaykuwanki. Enemiguykunapa ñawpaqninpim mikuykunata churaykapuwanki. Miskillaña asnaq perfumiwanmi umallaymanpas talliykullawanki. Copallaytam lluparichinki. Kuyapayakuynikiwan llakipayakuynikiqa ñuqallaypa kawsaynillaypim sapa punchaw kachkan. Tayta Diospa wasinpiqa wiña-wiñaypaqmi kawsakusaq. Gracias, Taytay, chaykamalla ñañay turiy. Gloria a Dios, aleluya, Taytay. Qanmi papay kawsachikuwachkankiku. Taytallay, ayudawayku, kawsarichiwayku, Taytay. Qanmi yachanki cada sunquta, cada corazonta. Levántanos, Padre, porque qamqa sumaq sumaq Diosniykum kanki, Taytay. Qanmi papay kawsarichiwankiku wañuchkaptiykunapas. Taytallay, amay hina kaspayki, Señor. Ñañaykuna turiykunata pusamuy wasikiman kutichimuy, Taytay. Chiriyaptiykupas qampuniya kawsarichiwayku, Señorniy. Gracias, Taytay. Gracias, amado Dios, maravilloso Padre. Gracias, Taytallay. Aleluya. Gracias, Señor. Gracias, turi ñañay, kaykamallam papanchikman. Ñañanchik continuanqa. Gloria a Dios, aleluya. Santo, maravilloso. Gloria a Dios, aleluya. Mayna sumaqmi Dios Taytanchikpa palabran. Dios Taytanchikqa maypi kaptinchikpas ñuqanchikwan. Gloria a Dios, aleluya. Bendito sea Dios. Gracias, Taytay. Kunanqa himnokunaman pasananchikpaq takisunchik kuruta. Dios Taytanchikman tukuy sunqunchikmanta. Gloria a Dios, aleluya. Aykataq yupaychaq hamuranchik ñañaykuna. Arí, kay wasinta hamunchik yupaychaq, alabaq tukuy sunqunchikmanta. Gloria a Dios, aleluya. Nisunchik kunanpuni Taytay paskay watasqakunata. Gloria a Dios, aleluya. Bendito sea Dios, aleluya. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa Punkunta kichastin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Gloria a Dios. Hanaq pachapa punkun Aleluya, Chuya Espirituyki kichakuptin, huntaykuwachun. Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya, ari. Ñuqanchik sintinchikmi presencianta. Tukuy sunqunchikmanta alabanki, mañakunki. Tayta Diospa presencianmi ñuqanchikwan kachkan, turiykuna, ñañaykuna. Si qawakunki, takinki, qawaykachastin mana sintinkichu presencianta, turiykuna, ñañaykuna. Concentrakuy taytanchikwan, parlayta, alabayta. Gloria a Dios, aleluya, bendito Jehová. Kunanqa pasaykusunchik himno hermananchik Stephanie. Gloria a Dios, aleluya, bendito Jehová. Haykata rimaykunchik ñañaykuna turiykuna. Gloria a Dios, aleluya. Hermananchik Stephanie ñuqanchikwan. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Maravilloso. Gracias kachun. Diosninchikman. Ñañaykuna, turiykuna, mana ñuqa merecinichu kay bendicionta. Papanchik aún. Jehova, gracias kachun. Aleluya, gloria a Jesucristo. Hatunmi payqa. Chiqapmi payqa. Gloria al Señor. Aleluya. Ñañaykuna, turiykuna, saludakamuykichik taytanchikpa sutinpi. Gloria a Jesucristo. Chaynallataq sirvanchiktapas michiqninchik Esther Castillo. Saludakuni tukuy sunquywan. Gloria a Jesucristo. Ñañaykuna kayasqanchik kurullata 144ta, Gloria a Jesucristo. Himno Gloria al Señor, aleluya. Dios taytaman kachun, gracias. 144, Gloria a Jesucristo. Ñañaykuna, turiykuna. Taytanchikman kachun, gloria, maravilloso Dios. Ñañaykuna tariykunchikñachu, Gloria a Jesucristo. Aleluya. Aleluya, gloria a Jesucristo. Jesús llaymi kuyakuywan rantillaypi wañupuwan huchallayta pampachawan sunqullayta chuyanchaykun huchallayta pampachawan sunqullayta chuyanchaykun Señorllaymi sunqullawan sapa punchaw rimariwan almallayta kallpanchaspan waqastinpas qatinaypaq almallayta kallpanchaspan waqastinpas qatinaypaq kay pachapim yarqay muchuy qalayaypas ñakaripas Aleluya, gloria al Señor. Chaynallataq ñañaykuna kay 158niyuqta, gloria a Jesucristo. Aleluya, chuyam Dios, gracias kachun. 158 ñañaykuna. Imanasqataq Kaynaña waqan, imanasqataq kaynaña llaki mamakunaya aywaykullachkan, taytakunalla waqaykullachkan mamakunalla aywaykullachkan, taytakunalla waqaykullachkan Dios nillay taytallay chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita Dios nillay taytallay chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita imanasqata waqaykullachkan, imanasqata awllaykullachkan wawallankuna chinkarikapun, kuyasqankuna manaña kanchu wawallankuna chinkarikapun, kuyasqankuna manaña kanchu Dios nillay taytallay chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita Dios nillay taytallay chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita runa kunamya chiqninakuchkan, llaqta purallam wañuchinakun kuyapayaymi manaña kanchu huknin hukninmi bayanakuchkan kuyapayaymi manaña kanchu huknin hukninmi bayanakuchkan Dios nillay taytallay chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita Dios nillay taytallay chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita sunqullaymanta kuyakusqallay runa masillay aycha masillay kuya Dios nima kutirikuykuy Jesús nillayman entregakuykuy kuya. Taytay Diosniyman kutirikuykuy Jesusnillayman entregakuykuy Diosnillay Taytallay chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita Diosnillay Taytallay chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. Aleluya, gloria al Señor. Gracias kachun ñañaykuna, turiykuna, kaykamalla ñuqawanqa. Taytanchik hatunpi sapinchasunkichik, llapallaykichikta. Tukuy enterompi uyariq ñañanchikkuna, turinchikkunatapas chaynalla. Gloria a Jesucristo ñañanchik continuanqa. Gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya, mayna sumaqmi Dios taytanchikman taki tukuy sunqumanta turiykuna ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Hatarichik kunanqa kurukunawan pasaykamunqa hermananchik Paulina y takisunchik huk kuruta. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Fiestapim kachkanchik ñañaykuna turiykuna. Entonces, gozakusun, kusikusun. Gloria a Dios, aleluya. Bendito sea Dios. Pikunam chayanqa Dios taytaman chuyakunalla. Gloria a Dios. Aleluya. Chay kuruwan turiykuna ñañaykuna chuyakunallam yaykunqa. Gloria a Dios. Chuyanchaway taytay. Ñuqapas yaykuyta munani nisunchik. Gloria a Dios. Aleluya. Chuyakunallam yaykunqa. Hanaq pacha Dios kasqanman. Gloria a Dios, aleluya. Chuyakunallam yaykunqa. Aleluya, taytay chuyanchawayku, Señor, aleluya. Ñuqa Chaypi. Gloria a Dios, aleluya. Chuyakunallam yaykunqa. Hanaq pacha Dios kasqanman. Ñuqapas chaypi kayta munani. Chuyakunawan yaykuyta. Chuyakunallam yaykunqa. Hanaq pacha Dios kasqanman. Ñuqapas chaypi kayta munani. Chuyakunawan yaykuyta. Maranata ñuqanchikwan Jesucristo hamunqaña. Maranata ñuqanchikwan Jesucristo hamunqaña. Kusikuypas hawkayaypas sunqullaytam huntayku. Kusikuypas hawkayaypas sunqullaytam huntayku. Maranata ñuqanchikwan. Sí, Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ari taytanchik hamuchkanña. Kusikuypas Hawkayaypas sunqullaytam huntayku. Kusikuypas hawkayaypas sunqullaytam huntayku. Maranata ñuqanchikwan. Gloria a Dios. Jesucristo hamunqaña. Sí, Maranata Señor. ñuqanchikwan Jesucristo hamunqaña. Cielo. Kusikuypas hawkayaypas sunqullaytam huntayku. Kusikuypas hawkayaypas sunqullaytam huntayku. Maranata ñuqanchikwan Jesucristo hamunqaña. Maranata ñuqanchikwan Jesucristo hamunqaña. Cielotam risaq, cielotam risaq, Cristopa herencian Quwasqan chaskiq, yuraq pachay kachkan, coronay kachkan, chumpi qurimanta lliwmi ñuqapaq. Cielo, sí, Señor. Hakuchik ñañaykuna, turiykuna. Cieloman, gloria a Dios. Yuraq pachay kachkan, Coronay kachkan, chumpi qurimanta, lliwmi ñuqapaq. Chumpi qurimanta, Lliwmi ñuqapaq. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya, gracias Señor, aleluya. Haykam rimaykunchik hermananchik Paulinata, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gracias Taytallay, Diosnillay. Ñañay turikuna, rimakuykuykichik qamkunata Dios Taytanchik hatun sutinpi. Dios Taytanchik kumbininraq kaypi tinkuykunanchikta. Gloria a Dios, aleluya. Kunan punchawmi Dios Taytanchikpa qayllanpi fiestapi kachkanchik ñañay turikuna. Alabasun, kusikusun, tukuy sunqunchikmanta, porque Dios Taytanchikpa qayllanpi kunan horas tarikunchik. Chuya Espíritum kaypi kachkan, angelkunam kaypi kachkan. Gloria a Dios. Aleluya, maskay tukuy sunquykiwan. Manachu maskanki tukuy sunquykiwan hinaspaqa tribulacionpaqmi quedarunki. Preparakuy tukuy sunquykiwan maskay. Dios Taytanchikman alabay. Kaypi sunquykita entregay, kaypim kachkani Taytay nispa. Hatun sasachakuykunam hamuchkan ñañaykuna turikuna. Ñam qawanchikña imayna ladunchikkunapi wañukusqankuta. Chaypa chawpinpim ñuqanchikta waqaychaykuwanchikraq Dios Taytanchik. Chaychu mana alabachwan, chaychu mana yupaychawaq qam. Chaychu mana agradecikuwaq hatu hatunpi Dios Taytanchikta. Kaypim kachkan Dios Taytanchik, Chuya Espíritu. Ñuqata mañakuway, ñuqam qusayki munasqaykita ninmi. Gloria a Dios, alabaykusunchik. Huk incienso hina kay alabanzanchik Dios Taytanchikpaq kachun. Huk ofrenda hina Taytanchikpaq kachun, turiykuna, ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Kunan puni akllakuykuy, pim sirvinaykita ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Kunan puni akllakuykuy, pim sirvinaykita ñuqallayqa wasintinmi. salvacionta chaypim tarinki almaykipaq salvacionta ama manchakuychu ñuqam qanwan kani amapuni llakikuychu Diosnillaykim kani amapuni llakikuychu Diosnillaykim kani kallpanchallasayki yanapallasayki takyachikusayki-puni paña makiwan takyachikusayki-puni paña makiwan ama manchakuychu ñuqam qanwan kani amapuni llakikuychu Diosnillaykim kani amapuni llakikuychu Diosnillaykim kani kallpanchallasayki yanapallasayki takyachikusayki-puni paña makiwan takyachikusayki-puni paña makiwan ama manchakuychu ñuqam qanwan kani amapuni llakikuychu Diosnillaykim kani amapuni llakikuychu Diosnillaykim kani kallpanchallasayki yanapallasayki takyachikusayki-puni paña makiwan takyachikusayki-puni paña makiwan. Gloria a Dios, aleluya. Gracias Taytay, Dios Taytanchik paña makinwan takyachikuwasun turiñañaykuna. Gloria a Dios, kay kamalla ñuqawan hermananchik continuanqa puntaman. Gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Mayna sumaqmi Dios Taytanchikman alabay. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Bendito Señor Jesús, aleluya. Kunanqa testimonio kanqa. Gloria a Dios, aleluya. Bendito Dios. Yupaycha chaypi, alabay. Ama hukmanyaychu, hinalla, hinalla Dios Taytanchik kaypi kachkan. Chuya Espíritu muyurichkan. Qamta qawastin, sunquyki kachkan listuchu. Gloria a Dios, aleluya. Bendito Dios, Chuya Espíritu, aleluya. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya Juntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya Juntaykullawayku. Diospa hamunanta suyallachkaniña. Diospa hamunanta suyallachkaniña. Chanchasqa kaqkunaqa huqarisqa kanankupaq. Hanayman, hanayman, mana uraymanchu. turiykuna. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Kunanqa testimoniowan pasasunchik, ñañanchik Teófanis, ñuqanchikwan. Llapanchikpam testimonionchik, amadas hermanos. Dios taytanchikpa hatun milagro ruwasqan. Paypa milagrunmi kanchik turiñañaykuna, gloria al nombre de Cristo. Kantunchikmanta lliwta willaspaqa, verdad, tutaykuchwan achkaykuchwanmi ñañaykuna turiykuna. Pero más importante, uyarikunanchik kay testimoniota ñañanchikpata, gloria al nombre de Cristo. Paz, hermanita. Gloria a Dios, aleluya, bendito sea Dios. Ay, kamrimaykunkichik ñañaykuna. Amén. Turiykuna, ñañaykuna, rimakaykamuykichik hatunpi kay tarde sirvanchikta rimakuykuni, qalay kaypi kaq rimakaykamuykichik turi ñañaykuna. Turi ñañaykuna, ñuqa kani Teofanis qhari suti, suti, pero Teofanis Quispe ñuqa kani. Huancavelicanmanta. Departamento de Huancavelica, provincia de Acobamba, distrito de Anta. Ñuqa kani uchuy llaqtachanmanta, Sankay Pampamanta. Quizás wakinnikichik turi ñañaykuna riqsiwankichik. Turi ñañaykuna kay unquypi, kay durante 8 meses nisqa más mana rikunakuykuranchiknachu. Taytanchikman kachun, gracias. Ñuqa kay unquy hapiwananchikta, kay unquy chayamunanta mana yacharqanichu ñuqa, mana cuentatapas qukunichu ñuqaqa imatapas. Ñuqaqa kani mana imapas cuenta qukuq hina, mana liyipas yachaq, mana imapas naq hina, pero Dios taytanchikta mañakuni ñuqa sunquywan wiqillaywanmi, manam imapas yachayniypas kanchu ñuqapaq turi ñañaykuna. Chaymi turi ñañaykuna kay testimonioyta willaykamusaykichik kay imaynam kay unquy pasasqaykumanta. Pasarqani ñuqa turi ñañaykuna mana cuentatapas qukuspay kay imapas hinalla unquy apiruwaraku turi ñañaykuna kay chayaykamurqa. Rimanku, rimanku, mana cuentatapas qukunichu, pero ñuqaqa. Hinachkaptin chayaramun lliw manaña kannachu callekunapi imapas unquyqa kay fuerteman hamukuchkan. Kananqa lliwtas wañuchiwasunchik nispanku rimanku, pero mana ñuqa manchakurqanichu. Ñuqaqa mana manchakuspa cuentatapas qukunichu ñuqaqa hinachkaptin turi ñañaykuna lliwna wichqakurun, lliwna entero wichqakurun hinaptin ñuqaqa mana cuentatapas pero qukunichu. Hinaspa chakiwanña sirraman ripuyta qallaykunku, hinaptin ñuqanchikpas risunchikchu nispayku rinaykupaq alistakuniku, pero mana atirqanikuchu ripuytapas sirramanpas. Hina wasillapi wichqarayarqaniku sapa punchaw turiykuna ñañaykuna kay necesidadpipas mana mana musyayta hinalla mana imayuqta hinalla hapiykuwarqaku kay cuarentena hinaptin chaypi ñuqayku taytanchikta sapa tarde sapa punchaw mañakuspa ñuqa karqaniku. Hinaspaykum pasaykuniku. Bendicionpas hamun manam karachu ñuqaykupa mana yacharanchikchu riki pipas. Hinaptin mana karachu altantochu qullqipas, hinaptin hasta mikuypas mana rantipakuytapas atirqanikuchu, hinata hapiykuwarqaku. Pero Dios taytanchik hatun taytanchik bendeciykuwanku siempre taytanchik maynintapas chayachimun wawakunarayku. Chaymi mana mikuyniykupas faltarqachu, mana imapas kusisqa wawaykunawan huñukuykuspayku taytanchikta alabarqaniku, sapa tarde, sapa tuta alabaq kaniku. Hinaspaykum pasarquniku cuarentenata mana musyayllata. Chaymi, chaymi turiykuna ñañaykuna hasta kanankama taytanchikta agradecikuni anchata. Ari Dios taytanchik hatunmi. Mañakuruptiyku uyariwankum Dios taytanchik. Ari chay unquypas hapiykuwaraku. Pero manam wañuchiwarakuchu. Familiaykunapas halaychan manam imas unquy hapiwarakuchu. Ari hapiytaqa hapiruwara, pero mana musyarqanichu chay unquyta Dios taytanta mañakurani. Wawaykunapas cada unutam wichqaruwaraku cada wasipi, pero mana musyaranikuchu chay unquyta. Ari esposollaytam hapiykurqa allinta, pero taytanchikta yuyarira, pero kanan sanoyaykachiptinqa manam hamunchkanchu. Chaymi turiykuna ñañaykuna chaynam pasarqaniku chay cuarentenata. Allintam hapiykuwaraku unquypas, pero mana musyanikuchu, pero Dios taytanchik hatunmi turiykuna ñañaykuna mañakusunchik. Dios taytanchikta mañakusunchik sunqunchikmanta. Masta kallpanchakusunchik ari turiykuna ñañaykuna. Chaynam ñuqayku pasaruniku. Familiaykunawan, wawaykunawan qalayniyku. Hatunmi Diosninchik turi ñañaykuna. Chaymi lucha prueba hamun, pero manam luchapi pruebapi astawanmi taytanchikta yuyarini. Ari hamunmi, sapa punchawmi hamun, pero manam chayta kasunichu. Ari ñuqa lluqsini callekunaman hinaspaypas mana manchakunichu. Ari mana manchakunichu. Wakinkuna niwanku, manam imaman lluqsichkanki, unquyqa kachkanraqmi nispan niptinpas mana manchakunichu, ñuqa lluqsirani. Hinaspa manchakunichu qaya, taytanchikta mañakuni turiykuna ñañaykuna. Chayna Dios taytanchikta mañakusunchik turiykuna ñañaykuna, ama manchakusunchikchu. Chaynam turiykuna ñañaykuna cuarentena ñuqayku pasaykuniku wawaykunawan, esposoywan, qalayniyku. Pero gracias kachun Dios taytanchikman. Turiykuna ñañaykuna, chayllatam ñuqa testimonioyta willaykamuykichik, manam maychik kachkan testimonioyqa, pero yapapina willachkasaykichik turiykuna ñañaykuna, chaylla testimonio. Kachun taytanchikman, gracias. Gloria a Dios, aleluya. Bendito sea Dios, aleluya. Mayna sumaqmi Dios taytanchik ñañaykuna turiykuna. Ari cada unupim Dios taytanchik obrarqa. Cada unupim ñañanchikpas siminpi hinapas manam preparadochu karanchik, o no. Gloria a Dios, aleluya, pipas. 8 días, 15 días, nin 15 días. 15 días mantaqa maynataq. Killantin, killantin, gloria a Dios. Pero Dios taytanchikmi hatun ñañaykuna turiykuna. Pay mikusqata uywawanchik, pachasqata, hinaspa kutirichimuwanchik kay wasinman. Gloria a Dios, aleluya. Hatarichi turiykuna ñañaykuna. Hatarichi mañakusun. Orakusun, preparakusun, taytanchikpa palabranta chaskiykunanchikpaq. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Kay sunquy nisunchik ñañaykuna, gloria a Dios, aleluya. Ima mana agradecikuchwanchu taytanchikta. Ima mana payta alabachwanchu. Imapitaq pagasun turiykuna ñañaykuna. Dios taytanchik ñuqanchikpaq ruwasqanmanta. Salvaykuwasqanchikmanta, sobre todo, gloria al nombre de Cristo. Wasinman kutirichimuwasqanchikmanta. Gracias, Taytallay. Gracias, Dios nillay. Ay, Taytay. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Gloria al nombre de Cristo. Gracias, Taytallay, gracias. Aleluya, alma y me alabasunki, Taytay. Kaypim kachkanki, Taytallay. Gracias, Señor, aleluya. Bendito sea Dios, aleluya. Hatunmi kanki, Taytay. Turiykuna, ñañaykuna, kunanqa uyariykusunchik especial. Gloria a Dios, aleluya. Hermananchikkuna pasaykamunqa, gloria a Dios, aleluya. Bendito Dios. Tiyaykuychik ñañaykuna, turiykuna. Ay, Señor. Gloria Señor. Dios taytanchik saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna. Gloria Señor. Haykataq kusisqa tarikunchik. Gloria Señor. Rimakuykuna michiqninchik Esther Castillota. Gloria Señor. Aleluya. Chaynallataq llapallan runa simi rimaq. Gloria Señor, Facebook nintakama hawamuachkanchik. Gloria Señor, Dios tayta hatunpi saminchasunki turiy ñañay. Gloria Señor, aleluya. Chaynaqa turiykuna ñañaykuna, ñuqaykupas, aleluya, damakuna, preparakamuraniku especialwan. Amén, yachasqanchik himnokunallawan. Gloria Señor, himno 136 ta hampas takisunchik lliwninchik. Amén. Qusunchik, gloria Señor, kachkanchik huk punchaw yupaychana punchawpim. Gloria Señor, aleluya. Chaynaqa yupaychaykusunchik, gloria Señor. Amén, gloria Señor, aleluya. Jesucristo wiñay kawsaq qammi kanki Diospa churin. Chaymi mana qunqaymanchu sutillayki yupaychayta, sutillayki yupaychayta. Inti killa chaskakunam urqukuna pampakuna tukuy ima ruwasqaykim qamta yupaychallasunki, qamta yupaychallasunki. Chaymi ñuqa churillayki huchaymanta pampachasqa. Mana puni qunqaymanchu sapallayki yupaychayta, sapallayki yupaychayta. Tukuy imam kay pachapi sunqullayta hukmanyachin. Hinaptinpas Señorllaymi iñillayta yapaykuwan, iñillayta yapaykuwan. Kawsasqaypim hamullawan llakikuna ñakaripas. Hinaptinmi Jesus niwan hukllawasqa vencillani, hukllawasqa vencillani. Tukuy imam kay pachapi sunqullayta hukmanyachin. Hinaptinmi Señorllaymi iñillayta yapaykuwan, iñillayta yapaykuwan. Kawsasqaypim hamullawan llakikuna ñakaripas. Hinaptinmi Jesus niwan hukllawasqa vencillani, hukllawasqa vencillani. Gloria a Dios. Señorninchik Jesucristowanmi, gloria al Señor, hukllawakuspanchik masyanchik tukuy imata. Amén. Gloria al Señor Dios tayta saminchasunkichik turiy ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Tukuy imam kay mundopi hamun. Gloria a Dios. Pero piwanmi vencisun Dios taytanchikwan. Gloria a Dios. Yachanchik ñuqanchik. Paywan tukuy ima sasachakuyta vencinanchikta. Gloria a Dios, aleluya. Haykam rimaykunchik mamanchikta. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito sea Dios. Adoraykusun, yupaychaykusun, hatariy ñañaykuna, turiykuna. Taytallay, Diosnillay, rimapayaykuwayku kunan tarde. Wawallaykitaya usaykuy papallay, Diosnillay. Almallaymi yarqasqa hamun qanmanta. Qillqaykita mikuykuyta munan. Almallay espiritullay taytay. Usaya papay wawaykita Diosnillay. Qaqchaspaqa qaqchakuwayku papay. Pero allinniykupaqmi Señor amado. Taytay kaypim kachkanki Señor. Aleluya, tukuy sunquykimanta ñañaykuna turiykuna. Rimapayaykuwayni. Kawsaq chuya qillqanta uyarikuykuspam hawkayayta tarinki. Paymi solución turiykuna ñañaykuna, gloria al nombre de Cristo. Gracias, Señor, gracias. Gracias, Taytallay. Dios Taytanchik saminchawasun ñañaykuna turiykuna. Manamá ñuqa merecinichu siervanchik presentaykuyta. Dios le bendiga, mamita. Dios le bendiga. Ñuqanchikwan siervanchik. Gloria a Dios. Dios taytanchikman kachun gloria, ñañallaykuna, turallaykuna, amén. Napaykuykichik tukuy sunquywan llapaykichikta, amén. Jovenkunata, amén. Kusikuywan, gloria al Señor. Caballerokunata, matrimoniokunata, damakunata, amén. Sipaskuna, musukuna, Tayta Dios aminchasunkichik, amén. Pim kawsan ñañaykuna. Cristonchikmi kawsan, aleluya. Taqllakuychik Tayta Diosman. Paymi kawsan. Paymi kawsan ñañaykuna, turaykuna, amén. Aleluya, hatunmi Diosninchik. Aleluya. Apamuwanchik wasinman. Karukunamantapas chayamunchik Diosninchikpa wasinman. Aleluya, amén. Aleluya, haykam kusisqa rikukunkichik. Haykam kusisqa ñañaykuna, turaykuna, rikukunchik llumpay kusisqam. Wasinpiqa rikukunchik llumpay kusisqa. Testimonio uyarikusqanchikman hinapas imayna ñuqanchik kuchupi, amén, uyarayaranchikchu imaynash kay mana lluqsispa. Pero aleluya, Tayta Diospa munayninpi antes chayaykamunchikraq kay tapabocakunawanpas imaynapas pero kaynapas pero chayaramunchik, amén. Wasinman, amén. Aleluya, gracias qunchik. Ari chayachkanchik kay llaqtakunaman, kay plataforma ukukunamanta pacha, amén, kay Facebook nisqanpi. Aleluya, kachkan waka llaqtakunapi Bolivia llaqta saminchanchik llapanchik makinchik tuqarispa, amén. Saminchanchik Apurímac, Huancavelica, Cusco, Arequipa, Tayta Dios saminchasunkichik ñañallaykuna, turallaykuna, aleluya, llaqta masiykuna, runa simi rimaqkuna, Tayta Dios saminchasunkichik llapaykichikta, amén. Tayta Diosmi entienden suma sumaqta, paymi autor kay quechuapas paypam, kay quechuapas, imapas paypam. Aleluya, runakuna mana munankuchu wakin quizá, pero kay runa simiqa suma sumaqmi, amén. Suma sumaqmi, así que llapaykichikta marqaykamuykichik kunan karu llaqtakunapi kaqkunata, hinaspam ña saludakamuchkanña Ronald Aguilar, napaykuyki qamtapas, amén, Ayacucho, Huamangamanta, amén. Tayta Dios aminchasunki Ronald Aguilar. Kaq Ayacuchomantapas napamuwach saludawachkanchik Charo Laura, Charo Laura, Tayta Dios aminchasunkichik, amén. Canto Grandemanta Victoriano Mamani, Tayta Dios aminchasunki, amén, hermano Victoriano Mamani. Aleluya, Dominga Chino, payqa siempre fiel, Dominga, Tayta Dios aminchasunki, Arequipa lawmanta, chayachkanchik Arequipaman, amén. Llapallanta Tayta Dios aminchachun. Vicente Leguía, paypas Andahuaylas, Apurímac, amén, llapallan Apurímacta Tayta Dios aminchachun. Llapa, amén, kay uyarikuqkunata, huk llaqtakunamantam qayamuwanchik ñañaykuna. Hinaspapas Apurímacmanta Vicente Leguía, Flor Coñas, saludos Huancavelicamanta, amén. Gloria kachun, hinaspa ñuqanchik achkanchik Pampas Tayacaja radiomanta pacha en vivo Betel radiopin chayachkanchik ñañaykuna. Achka llaqtaman Tayta Dios aminchachun kay Diosninchikpa qillqan uyarikuqkunata kay runa simipi. Amén. Haykam kusikunchik ñañaykuna. Kusikunchik, amén. Aleluya, gracias Taytallay. Gracias papallay qamkunatapas rikuykuykichik uyachaykichikta. Kusikuni llumpay sunquywan, llumpaytam kusikuni, amén. Aleluya, fiel yari ñuqanchik ñawpaqman risunchik. Sasachakuykuna hamun, pero ñawpaqmanmi rinanchik, almanchikmi valen. Kay cuerpoqa wañunqapas imatapas ruwanqa, pero Tayta Diosmi uqariwasun ninmi Diosninchik cuerpo glorificado nisqanwan. Chay mana ñuqanchik manchakunanchikchu imatapas. Ñawpaqllamanmi rinanchik, Tayta Diosllatam yupaychananchik. Amén, gloria a Dios. Así que kusikunim kay saludokunawan. Gloria a Jesús hinallam saludamunqa anotanki mi hermano Ismael. Amén. Aleluya. Aleluya, saludoqa chayamunmi Chile-kunamanta, Estados Unidos, tukuy lawmantam uyarichkanku kunachallan quechuapi. Haykam kusikunkichik. Amén, gloria al Señor. Kusikunim damakunawan ima sumaqtam paykuna preparakunku. Amén. Ima sumaqtam paykuna, aleluya, preparakunku. Gloria al nombre del Señor. Tayta Diospaq, Tayta Diospaqmi preparakunchik. Especial kunatapas Tayta Diospaqmi, paypa munayninpi ñañaykuna turaykuna. Gloria al Señor. Aleluya. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Aleluya. Deuteronomio libropi. Amén. Qawasunmi kunan ima sumaq ñanmanta Tayta Dios. Aleluya. Ñuqanchikta yachachiwasqanchikmanta. Imayna ñanmi ñuqanchik qatikunanchik kay sasachakuy tiempokunapi. Amén. Manam Diosninchikpa qillqan cambianchu, manam. Runakunam cambian, pero ñuqanchikpa qillqa Tayta Diospa qillqanqa manam cambianchu. Gloria a Jesús, chaynam Tayta Diospa wawankuna, Tayta Diospa qillqanta, aleluya, allinta yachaspanchik qillqanpi takyananchik. Amén. Deuteronomio capítulo 10, verso 12. Deuteronomio chunka, amén. Patachi is chunka iskayniyuq, chunka kimsayuqta, kim kay iskay patachita liyikusunchik. Amén. Aleluya, tukuy sunqunchikwanmi ñuqanchik uyarikunanchik Diosninchikpa qillqanta. Ñuqanchik wasinman chayamunchik pay rimapayawananchikpaq, yachachiwananchikpaq, wiñay kawsayman chayananchikpaq. Chayraykum ñuqanchik chayamunchik wasinman, manam yanqallachu. Ñuqanchikqa hamunchik Tayta Diospa simin uyarispa, ñuqanchik payta qatikuspa wiñay kawsayman chayananchikpaq. Amén. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi liykusaq Diosninchikpa qillqanta, ñawinchaykusaq Diosninchikpa qillqanta. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Israelpa mirayninkuna, imatataq Señorninchik Tayta Dios qamkunamanta munan? Payqa munan kasukuspaykichik munasqanman hina kawsanaykichiktam. Tukuy sunquykichikwan chaynataq tukuy vidaykichikwan kuyaspa yupaychanaykichiktam. Payqa munan kunan kamachisqay kamachikuyniykunata hinaspa yachachiniykunata kasukunaykichiktam, chaynapi allinlla kanaykichikpaq. Papallay Diosllay, qanmi kanki Dios, qanmi kanki hatun Dios, Taytallay. Aleluya, saminchay kay qillqaykita, wischuy llapa supay, llapa mana allinta, Taytay. Aleluya, yachachiwayku llapaykuta, llapallan runa simi rimaqta. Aleluya, ima allinmi ñanniykipi kawsay, qanmi kamachiwankiku Taytay, ñanniykipi kawsanaykupaq. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, salvay almakunata, yachachiy almakunata, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Aleluya, aleluya. Gracias Taytay, gracias. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna turaykuna, Tayta Diosta yupaychaspa. Aleluya, ñuqanchik tiyananchik. Amén, Tayta Diosta yupaychaspa. Ñuqanchikqa tiyachkanchik imayna María tiyarqa. Aleluya, Señorninchik Jesucristo rimapayananpaq. Aleluya, lado champi. Chaynam hina ñuqanchik tiyaykunchik. Tayta Diosmi rimapayawasun ñañallaykuna. Amén. Aleluya. Imatataq ñuqanchik maskanchik kaypi ñañallaykuna turallaykuna? Imatataq qam maskanki kay vidapi? Ñuqanchikqa Tayta Diosta, Cristonchikta chaskirukuspanchik munanchik Tayta Diospa presencianpi kawsayta, paypa ñanninpi kawsayta. Hinaspapas chaymi Tayta Diospa voluntadnin. Tayta Dios riqsinanchik, Tayta Diospa, aleluya, kay kay ñannin yachananchik, Payta qatikuspanchik wiñay kawsayman chayananchikpaq. Runakuna mana mana ruwankuchu Tayta Diospa nisqanman hina. Runakunam paykunam munasqanman hina kawsanku umanpi nisqanman hina, Satanaspa nisqanman hina. Pero Tayta Diospa llaqtanqa kawsanan Jesucristopa nisqanman hina, Tayta Diospa qillqan nisqanman hina. Aleluya, alabay Diosninchikta niy Tayta yachachiway mastaraq. Chaymi, aleluya, ñawpaq tiempokunamantaraq pay nirqa imatataq Tayta Dios munan ñuqanchikmanta, imatam munan. ¿Sabes imatam principalmente munan Tayta Dios? Kasukunanchikta. Kasukuy. Kasukuy. Pitataq kasukunayki? Tayta Dios rimapayasusqaykita. Tayta Diosmi rimapayawanchik sapa punchaw. A veces rimapayasunki warmiykimanta. A veces rimapayasunki qusaykimanta. Rimapayasunki wawachaykimanta. Imamantapas sapa punchaw rimapayachkasunki. Pero principalmente kay Diosninchikpa wasinman chayaykamunki, chaypim Tayta Dios rimapayasunki. Aleluya, aleluya. Ima sumaqmi kasukuy Tayta Dios kasukuy. Imaraykutaq ñuqanchik kasukusunchik? Aleluya. Paypa munasqanman hina kawsaspanchiki ñuqanchik kasukuspanchikqa tukuy sunquwan payta kuyapayaspapas tukuy vidanchikwan yupaychaspanchik. Aleluya, ñuqanchik kasukunanchik kamachiyninkunata. Aleluya, yachachikuyninkunata. Imapaq? Chaynapi allinlla kanaykichikpaq. Allinlla kawsakunaykichikpaq. Ñuqanchik maskachkanchik allin kawsakuyta. Pim munanman mana allin kawsakuyta? Kay sasachakuykuna chayamun. Amén, kay Perú llaqtapi. Testimonio mana wakin hermananchik cuentatapas qukunichu imayna chamun kay unquykuna nispa nin. Pero, aleluya, ñuqanchik Cristopi kawsaspa ñuqanchik Tayta Dios guardawanchik ama manchakunapaq, ama llakinapaq. Munduqa manam chaynachu kachkan, munduqa katakatachkan, munduqa llaki llakim purichkan. Manañam paykuna, aleluya, atinñachu imayna kayta resolveyta, arreglayta atinkuñachu, manañam. Hinaspapas hinallam paykuna kachkanku kay hatun tukuywan, orgullowan purichkanku. Aleluya, pero ñuqanchikqa churaykunchik Tayta Diospa makinmanmi, pay obra ruwananpaq. Hinaspapas mañakuchkanchik Tayta Dios llakipayananpaq, kay mundota llakipayananpaq, runakuna huchanta riqsikuspa, mana allin kawsayninta riqsikuspa, Tayta Diosta hayakunanpaq. Chayta munanchik ñuqanchik. Chaynalla runakuna Tayta Diosta hayakuptinmi, Tayta Dios llakipayanqa. Huchasapataqa manam Tayta Dios uyarinchu, ñañaykuna. Aleluya, chaypaqmi Cristonchik hamurqa. Huchanchikkuna, huchanchikkunata limpiawananchikpaq, payraykum ñuqanchik asuykunchik Tayta Diosman. Aleluya. Hinaspa ñuqanchik kanchik, aleluya, Tayta Diospa kuyasqan wawakuna, pay uyariwanchik ñuqanchikta. Pay ñuqanchikta uywawanchik. Kay pandemia tiempopi manam ñuqanchikqa mana mikusqachu kawsarqanchik. Manam llumpay llaki llakichu karqanchik. Tayta Diosmi sunqunchikta guardaykurqa kusisqa kananchikpaq. Imapas faltawarqanchikchu. Chaypim yachanchik ñañaykuna Tayta Dios ñuqanchik kuyawasqanchikta. Kuyawanchikmi Tayta Dios. Paypas kanchik ñuqanchik ñawi rurunchik. Ñawi rurun kanchik ñuqanchik paypaq. Ñuqanchiksi kanchik paypaqa sacerdotenkuna. Imatam ruwan sacerdotekuna? Sacerdotekunaqa mañakun. Cuidan ayllunta. Ale qarikuna, cuidachkankichu aylluykita, esposaykita, wawaykikunata? Mañakuchkankichu? Sacerdoteqa mañakunapaq, intercedenapaq ninmi. Amén. Chaymi ñuqanchik mañakunanchik. Ñuqanchikmi kanchik columna ayllunchikpi. Columnam kanchik ñañaykuna, turaykuna. Chaymi ñuqanchik Tayta Dios churaykuwanchik sacerdoteta hina ayllunchikkunapaq mañakunapaq, ayllunchikkunata yachachinapaq, ayllunchikkunata llakipayananchikpaq. Llakipayasun, mañakusun. Aleluya, saqrata wischusun. Chuya Espirituta chaskikunayki. Aleluya, wiñanayki. Aleluya. Gloria kachun Tayta Diosninchikman. Tayta Dios munan allin kanan kawsananchikta. Allin kanaykichikpaqmi qamkuna kasukunaykichik. Amén. Gloria al Señor. Allin kaspaqa imatam tarisun? Mikuyta. tarisun allin, aleluya, imaynan quechuapi, salud, saludta tarisun. Allin kawsayta, cuerponchikpi, sunqunchikpi. Amén, allinmi kanqa sunqunchik. Pero mana allintachu kawsasun, umanchikpas kanqa muyuyllañam. Muyuya umay muyuchkan, imata pasan, imach pasawanpas. Imanasqam chay umayki muyun, mana ya allintachu kawsachkanki. Ya vidaykiqa kachkan yari, preocupado, ya wawaykuna wañusaqchiki, unqurunchik, cáncer vidaypi, ñam kay kay COVID ñuqapuwanña. Manam chaynachu piensanayki. Taytay, qampa makiykipim kawsani. Qammi taytay uywakuwanki. Kusisqam kachkani. Chaynapunim kawsakunayki. Ninmi taytanchik, pay Diosninchik, ñuqanchikpa Diosninchikqa taytachachu. Chay chay muñecochachu manam Diosninchik, mamachachu manam. Chaykunaqa saqrakunapa ruwasqanmi. Hinaspam saqra kuyachikun chay chay taytacha mamacha ukupi. Gloria a Dios, aleluya. Haykam amén ninkichik ñañaykuna, turaykuna, alabaychik Tayta Diosta. Pero Tayta Diosninchikqa hatu hatunmi. Tayta Diosninchikqa llumpay kuyapayakuq. Payta qayakuptinchik payqa uyariwanchikmi. Pero chay taytacha mamachakunaqa manam uyarinchu. Hinallam fiesta patronalkunata ruwanku saminchananpaqsi, pero manam saminchanchu. Aswanmi huchaman yaykunku, tusuykunaman, aleluya, peleokunaman, sasachakuykunamanmi yaykunku, mana cuentata qukunkuchu. Saqram, aleluya, ñawinta taparun ñañaykuna, turaykuna. Pero ñuqanchikpaqa manañam ñawinchik tapasqachu. Cristonchikmi chay chay tapasqatapas wikutinña. Kuna akchiypiñam purichkanchik. Gloria kachun Tayta Diosman, aleluya. Chaymi ñuqanchik ñanninpi purinanchik. Kuyaspam kay ñanpiqa purina manam piñasqachu. Wakinkunam cristianom kani, piña piña kachkan. Manam cristianom kani. Kusisqa. Tayta Diosmi papay. Ja, ja, ja. Ima kusikuymi chay. Paypa wawanmi kani. Ñuqaqa Tayta Diosniyqa hatunmi. Papayqa atiyniyuqmi. Pitaq ñuqaman hamunman? Pim, pim ñuqata venciwanman? Si ñuqawan kachkan Tayta Dios atiyniyuq como poderoso gigante nin, amén, castellanopi. Imaynataq qam llakinki? Imaynataq qam piñakunki? Imaynataq qam sunquykipi nin, manam kuyawanchu pipas. Imam chay importan? Mana kuyasunaykipas Tayta Dioslla kuyasunki. Llumpaytam kuyasunki Tayta Dios. Llumpa llumpaytam kuyawanchik Tayta Dios. Ama llakiychu wawaykikunachu wikutisunki. Pim imam pasan qusaykichu mana kuyasunkichu. Imam pasachkan warmiykichu. Aleluya Tayta Diosllata qayakuy. Paymi uyarisunki, paymi kuyasunki. Hinaspami pay uyarisuspayki mañakusqaykita qusunki kuyasusqaykirayku, allin kawsayman yaykusqaykirayku, ñanninpi purisqaykirayku, kuyaspayki purisqaykirayku. Kuyaqkunaqa manam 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 piña piñachu purinku. Qam rikurankichu huk enamorada warmita piña piña puriqta? Chay piña piña puriqkuna hamurun noviazgo. Yaw, cambiaron. Imataq pasaron? Sunqunman chayaron enamoramiento. Amén. Qarin warmi mam rikuwaqchu piña piña purisqa kusisqallañam purinku aw Saúl? Enamorado kaspa kusisqallaña puriranki aw? Soniapas kusisqallaña ja ja ja. Amén. Paykuna aleluya aychapi kaspa. Amén. Kaypiraq pachapi kaspas kachkanchik. Amén. Aychanchikwan, cuerponchikwan. Pero imaynataq mana kusikusunchu Tayta Diosta kuyaspa? Imaynataq mana yupaychasunchu Tayta Diosta? Hinaspa seguro allinta kawsakusun kay pachapi. Iñikuspa, iñikuspa, ñañaykuna, iñikuy, iñikuy, kusikuy. Tayta Diosmi kawsan. Vidaykitam cambianqa Cristonchik. Manam pipas atinqachu Tayta, aleluya, vidayki cambiayta. Imata munan Tayta Dios? Ñanninpi purinaykita. Qellqata uyarikuspayki, kusisqa purispayki, purinaykita. Kuyaspa ninmi, kuya, kuyawaspayki tukuy sunquykiwan. Entonces kuyaspaqa, aleluya, uyarichkankichu papay? Kuyaspaqa, Rabiachwanchu. Pitaq nisuranki kuyaspa piña piña kanmanchu chayqa. Kuyaqkunaqa siempre kuyan kusikuywan. Hermano, amén, kuyakuy, kusikuy, son hermanos. Pero kuyakuy, chiqnikuy, enemigos. Kay chiqnikuymi llaki, chiqnikuy manam kanmanchu kusikuy chiqnikuy ukupi. Pero kuyakuy ukupiqa kanmi kusikuy. Manaña imapas kaptinpas, prueba hamuptinpas, imaynaña kaptinpas, kusikuy Tayta Dios kuyasqanchikraykum pay quwanchik kusikuyta ñañaykuna. Chaymi qam kay ñanninpi purispayki chiqapuni kuyanayki. Wakinkuna mana kuyanchu Tayta Diosta, mana kuyankuchu. Amén, kuyanku boca pa afuera, imay nirqam Tayta Dios Isaiaspi, aw? Hinalla chay Tayta Dios nin, kaykunam nin kuyawan nispa, pero mana kuyawanchu. Karupim sunqun, karupim. Simillawan nin, mari servikuchkani Tayta Diosta, pero rabiasqam purichkan, piña piña purichkan, manam enamoraduchu, manam kuyawanchu. Paykunaqa kuyan qarita, warmita, munduta, qullqita, pero chayta mana munanchu Tayta Dios. Tayta Dios munan kuyananchikta, ñanninpi purispa tukuy sunqunchikpa. Pay ñanninpi chayllata munan. Ñanninpi puriy, pero kuyaspayki, tukuy sunquwan. Qam casado kaspayki, amén, kuyanki, kuyanki qusaykita hinaspa kuska purinki, amén, qusaykiwan. Imaynataq purinki? Piña piña, icha kuyaspachu, kuyanakuspachu. Chaymi paywan purispaqa kawsakunanchik payta kuyaspa, porque payqa kuyawanchik, kuyanakunchik Tayta Dioswan. Pay kuyawanchik, ñuqanchik kuyanchik. Chaymi pay nin, ñuqanchikqa kanchik Tayta Diospa, aleluya, ñawi rurun, kanchik paypa, aleluya, yawarninpa chanin, paypa kanchik princesa, príncipe, aunque quizás kanki analfabeto, mana yachankichu leyitapas, imatapas, pero pay kuyasunki. Hinaspan pay munan qam kuyanaykita, kusisqa kuyanaykita, ñanninpi purisqa kusisqa kanaykita munan. Hinaspapas llapa kamachikuyninta qampas, aleluya, kasukunaykita. Imapaq? Allin kanaykipaq. Chaymi ñuqanchik allin kachkanchik. Mundo llakichkan, mundo purichkan. Imaynañach kay mundoqa aswan peor peor riykuchkan. Pero Tayta Diospa llaqtanqa aswan allin ñawpaqman richkanchik. Maskachkanchik masta, ayunopi, vigiliapi, tuta tutamanta tarispa, papallay, bendeciwayku, saminchawayku, Taytay qammi kanki Diosniyku, qam sapallayki, qaway llaqtayta, qaway wawayta. Chaymi tayta mamakuna mañakunan wawanpaq. Manam kanmanchu wasiykipi huk mana iñiyniyuq qhari ni warmi. Mañakunaykim, preciota paganayki. Tayta Diosmi qamta uyarisunki. Uyarisunkim. Manam qam niwaqchu kay waway mana munanchu Cristomanta, manam. Mañakunaykim, tiyachinaykim, rimapayanaykim. Santo Espíritu vidaykiman chayamunan. Victoriapim kawsanayki matrimoniokuna. Tayta Diospa iglesian, aleluya. Chaymi Josué 22, 5. Chaypim Tayta Dios kamachira paytapas. Pitaq karqa Josué? Josué karqa huk runa yanapaqnin Moisés. Amén. Tayta Diospa siervon Moisés. Gloria al Señor, yanapaqnin. Gloria al Señor, aleluya. Paytam, aleluya, Tayta Diosninchik nirqa. Ñachu qamkuna, aleluya, kichaykunkichikña. Amén. Paytam nirqa Diosninchik. Amén. Aleluya. Ichaqa nirqa llaqtata. Imaynam Tayta Dios ñuqanchikta rimapayawachkanchik. Ichaqa Tayta Diospa serviqnin Moisespa. Aleluya. Amén. Gloria al Señor. Ichaqa Tayta Diospa serviqnin Moisespa hususqaykichik kamachikuykunata hinaspa yachachikuykunata ama qunqaspam kasukuychik. Señorninchik Tayta Diosta kuyaychik, huktawan nichkan. Paypa munasqanman hinayá kawsaychik. Kamachikuyniychikkunatayá waqaychaychik. Tukuy sunquykichikwanyá chaynataq tukuy almaykichikwan qatispa payta serviychik. Uyarichkankichu kayta? Amén. Aleluya. Paykuna chay llaqta yacharaña, imaynapas qamkunapas yachankichikmi. Imatam Tayta Diosta qatikuspaqa ñuqanchik saqinchik huchata, saqinchik, aleluya, tragukunata, fiestakunata, comadre, compadre, chaykunaqa manañam kanñachu. Aleluya, tusuykuna, carnavalkuna, chaykuna manañam kanñachu. Sino ñuqanchikqa Tayta Diospa makinpiña, musuq kawsaypiña, kusisqapiñam kachkanchik. Manañam vidanchikpi kanchu afán. Runakunam kan vidan afán, afán llamkayninwan, hinaspa ninku, tumakusun, tumakusun, kusikusun, mikukusun. Pero chayqa hatun hucha, hatun hucha. Chaymi nirqa, aleluya, Josué, porque paykuna yacharaña, Moisés yachachirqaña, imayna Tayta Dios qatikuyta. Israel llaqtaqa imaynam ñuqanchik iglesia kanchik, ñuqanchikpas mana mundo hinachu kawsachkanchik. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Manaña mundo hinañachu kawsanchik, manaña. Manaña, haykam qamkuna manaña mundo hinañachu kawsankichik. Haykam kuyankichik Tayta Diosta. Kuyaqkunaqa puñuchkanchus. Haykam kuyankichik Tayta Diosta. Haykam kuyankichik Tayta Diosta. Imaynataq kuyankichik? Imaynataq kuyankichik? Piña piña? Imaynam kuyankichik? Uyariychik, kuyaqkunaqa kusikuywanmi kuyan. Kusikuywanmi kuyan Tayta Diosta. Sunquwanmi kuyan Tayta Diosta. Aleluya, pay merecen. Aleluya. Ma munanchu piña kananchikta. ¿Sabes pim mina munan? Uyariychik. Piñakuqkuna. Piñakuqkuna. Haykam piñakunkichik makichik uqariychik. Piña, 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 piña. Evangelium kani, pero piña, piña, rabia y rabia. Manam evangeliopi kaqkunaqa chayna purinmanchu. Evangeliopi kaqkunaqa kuyanku kusikuywan. Kusikuy, kusikuy, hamun sunqunman. Sichu hamunqa rabia vidaykiman, Satanasmi ukuykiman yaykurun, wischunayki. Jesucristo vidayta hamuy, hinaspayki wischuy kay mana allinta. Ñuqa qamtam kuyayki. Amén. Aleluya. Por ejemplo, qam piensay, aleluya, noviayki kachkan chaypi. Noviayki. Noviazgoqa sumaqmi, aw? A veces casado vida, a veces kay piensan huklayta, manam kaynam, warminin kaynam, a veces kan choque, casado vidapi. Pero noviapiqa imayna mana tiyankuraqchu, paykunaqa kachkan ya. Ay, chaypi kachkanku ya. Waytap ukunpina. Ay, sumaqllaña, kanchu problema, kanchu imapas. Kusisqallaña. Kusisqallaña noviazgo vida. Amén. Manam pipas chaypi novianta takaytapas munanmanchu ni siminpas miski miskillaña. Chaynachu qarikuna noviazgo vida. Cuidakunku takaruymanta, piñachiymanta, cuidakunku. Warmi desanimapas yaykurunman, cuidakusaq nispa sumaqllataña rimanku noviazgopi, aw? Warmipas sumaqllataña riman, miskillataña riman. Chiqnikuspachu mana kuyakuspa, kuyaspa. Chayna munan Tayta Dios, rimapayananchik kuyaspa. Kuyaspa, paypa novianmi kanchik. Paymi hamun hanaq pachamanta uqariwananchikpaq, wiña wiñay kawsakunanchikpaq. Chaymi yachananchik imayna kawsakuyta ñañaykuna kusikuywan ñanninpim purinanchik. Imaynam purirqa Moisés, llaqtam karqa llumpay wakinkuna rumi sunqu, pero achkam paykuna karqa llampu sunqu, desiertopipas Tayta Diosta mañakuspa, Tayta Diospa glorianta qawaspa paykuna purirqaku. Ñuqanchikpas kachkanchik desiertopi hina. Amén. Desiertopi hina, desiertopiqa mana kanchu llumpay pastokuna, mana kanchu, aw, sasa sasa tiempo, pero ñuqanchikpas kanchik desiertopi, pero Tayta Dioswan. Tayta Diospa saminchayninwan manam faltawanchikchu kusikuy, manam faltawanchikchu allin noticiakuna. Kachkanmi kusikunanchikpaq. Tayta Dios obran kaypi, ayllunchikpi, kusikunanchikpaq, wawanchikkunapi. Aleluya. Allin kawsaptinchik, pero manachu allin kawsasun hamun llaki waqay, chaykunatam saqraruwan. Pero qanmi wischunayki, qanmi ayunanayki, qan mañakunayki. Tayta Diosta hayakuspaykim hatun victoriata tarinayki. Hinaspapas, aleluya, Josuepas huktawan nirqa chay llaqtata, Qamkuna yachankichikmi, Moisés yachachisurankichikñam imayna kawsanaykichikta, Tayta Diosta kuyaspaykichik, ñanninpi purinaykichikta, hinaspaykichik kay qawanaykichik Bibliata, mandamientokunata. Aleluya. Hinaspam payta qatikunanchik, servinanchik sunqunchikwan, sunqunchikwan. Gloria a Dios. Pitataq qam servikunki sunquykiwan? Tayta Diostam servikunayki. Tayta Diostam, arí, allinmi llamkakunki, allinmi aylluykipas, pero manam chayllapichu vidanchik. Ñuqanchikqa servinanchik Tayta Diosta, wasinman hamuspa yupaychananchik, wasinchikpipa, llamkanchikpipa, may ruwasqanchikpipas Tayta Dios kuyaykim, papallay yanapaway, manam taytay qamta piñachiykimanchu, manam ñuqa rabiawan puriymanchu, palabraykipim nin ñanniykipi purispaqa, Taytay kusisqallam purinayki, tukuy sunquywan kuyaspam ñuqa purinayki, purinay qampa qayllaykipi. Amén. Kunanmantam kusisqallaña purinki. Amén. Amén. Uyarichkankichu? Gloria Angélica. Kusisqallañam purinayki. Amén. Aleluya. Kaypim wakinkuna kusisqalla purikunku. Kusikunku. Uyanpa sumaqllañam kusikusqa puriptinqa. Pero wakinkuna mas rabiasqa. Imach pasanpa sunqunpi, piya ukunpi, satanaschik ukunpi, piña piñallaña. Imaynalla vida, imaynam unqusunki, allinmi kachkani. Allinchu kachkanki, allinmi, allinmi. A veces unquchkan, ni kanchu mikunanpaq, pero allinmi, allinmi. Orgullo kachkan ukunpi. Wakinkunañataqmi humildekuna, imaynam kachkan, ay chirba, mañaykapuway, kaynam viday kachkan, pero qatikuchkanim Tayta Diosta, kusisqam purichkani, kay sasachakuypipas allinmi kachkani. Gloria a Dios. Amén. Chaynam, aleluya. Wakinkuna contestakamun. Wakin warmikuna, imaynam kachkan? Imataq hukusunki? Allinmi kachkani. Hamuruwankichu wasiymanpas. Wañusaqpas, imam hukusunki qamta? Amén. Allinchu kawsakuchkanki? Ari, ari, allinmi, allinmi. Aleluya. Pero wakintaqmi, imaynam kachkanki? Allinmi, sirvita. Antichu hayaykamuwanki. Parlaykusunchikyá. Chaymi alli sunqu, sumaq sunqu. Amén. Aleluya. Chaymi ñuqanchik kay kay serviciokunapi tapukunanchik, imayna sunqutaq kachkani ñuqaqa, imaynataq ñuqa nisaq, taytay kuyayki, kuyayki, pero piña piña, hey, kuyayki. Chaynachu niwaq? Imayna Tayta Dios tapusunki, ñanniypim purinayki, kuyakus kuyakuwaspaykim purinayki. Wawallay, imayna kachkanki? Ari taytay, kuyaykim. Kasukuchkanimiki, manachu? Manchurikuwanki? Amén. Wakinkuna chayna Tayta Dioswan ñuqanchik kananchik reverenciawan. Papallay, ari fallachkanim, yanapaykuway taytay, allinmi kawsayta munani, chuya vidapim kawsayta munani, manaraq atinichu, pero chuyaykachiway, yawarniykiwan limpiaykuway. Batallachkanchik, batallachkanchik, chuyakunallam yaykunqa ñañaykuna hanaq pachaman, chuyakunallam yaykunqa. Chaypaqmi kaypi mañakunanchik, kaypi kusikunim achkallañam ayunuman hamuchkanku wakinkuna, sabadunpi, domingopi, chaypim Tayta Dios chuyayawanchik, chaypim Tayta Dios vidanchikman hamun, Santo Espíritu sunqunchikman, chaymi qam batallanayki, Tayta Diospa qillqan kasukunaykipaq, kusisqalla kasukunaykipaq, sutiriqsilla cristiano kanaykipaq, sutiriqsilla cristiana kanaykipaq, Tayta Diospa glorianta rikunayki, Tayta Diosmi, aleluya, unquspa puriptiykipas, paymi sanoyachisunki. Paymi sanoyachisunki. Aleluya. Chiqapunim ñañaykuna, turaykuna, kay llaqta ukupi, quechua ukupi, kan alli runakuna, alli warmikuna. A veces kachkanchik batallapi, aw, pay rimapayayku, paykunawan rimapaykutin, uqarisunki, uqarisunki, kusichisunki testimonionwan vidanman. Pero wakinkunataq llakichisunki, waqachisunki. Pero mana ñuqanchik pitapas llakichichwanchu. Manaña waqachichwanchu, waqachwanchu, waqachichwanchu pitapas. Ñuqanchikqa kananchik kusichiq, saminchaq. Aleluya. Kay kusikuyninchik contagianan. Amén. Aleluya. Aleluya. Qawaykunki huk qarita piña piñallaña. Yaw, pitaq sunquykipi nispa niykuy. Imanasqan chay uyayki manchapakachkan? Pim sunquykipi? Pitataq qam kuyankichu, chiqninkichu? Allinmi kachkani. Mañaykusaq qampaq. Ama rabiachiwaychu nisunki a veces. Pero humilde kaspaqa mañaykapuway. Mañaykapuway. Ñawpaqmanmi riyta munani. Tayta Diostam servikuyta munani. Victoriapim kawsakuyta munani nispayki ninayki. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Amén. Salmo 18. Haway kay sumaq salmo, salmista, takikunam kaykuna. Aleluya. Gloria a Dios. Kay salmistapas suma sumaqta nirqa kaynata. Amén. Aleluya. Gloria al Señor. Verso 30. Kaypim nin kaynata. Diospa ñanninqa. May ñanpim ñuqanchik kachkanchik? Tayta Diospa ñanninpi. Paypa ñannintakamam rikuchkanchik. Amén. Diospa ñanninqa mana pantayniyuqmi. Aleluya. Yachakuy chayta. Diospa ñanninqa mana pantayniyuqmi. Diospa promesankunaqa hapipakunapaqmi. Paypi hapipakuqkunataqa waqaychanmi Tayta Dios. Ima sumaqmi kay qillqa. Uyarichkankichu mamay? Quechuapim rimachkani ama puñunaykipaq. Quechuapim rimachkani Tayta Dios haminchasunaykipaq. Quechuapi runa simipi haykam kusikunkichik ñañaykuna turaykuna. Gloria a Dios. Yachanaykim. Amén. Ima sumaq ñannin kasqanta. Manas kay ñanpi puriptinchikqa pantachwanchu. Manam pipas pantachiwachwanchu. Cristom ñuqanchikpa, ñuqanchikmi kachkan Cristopa, Cristopa makinpim kachkanchik. Chay mana pantachwanchu. Qillqanta uyarispanchikqa manam pantachwanchu. Chaymi Diospa ñanninqa mana pantayniyuqmi, mana punim. Chaymi qam seguro kawsanayki. Allin ñanpi kasqaykita yachanayki. Gloria a Dios ninayki. Sichu qam kachkanki huk iglesiapi, wakinkunam kachkan huk templokunapi, conciliokunapi, arí, sutichan rimanku Jesusmanta, rimanku Bibliamanta, pero peleollapiña, peleolla vidan, chiqninakuylla, celosayllaña, huk warmiyuq, iskay warmiyuq, iskay qariyuq, warmintapas engañachkan, chayqa manam allin ñanchu. Allin ñanqa hucha saqiymi. Huk warmiyuqlla kay huk qariyuqlla Tayta Diospa ñanninpi kawsaqkunaqa manam peleanmanchu templo ukupi, manam enemigo kanmanchu. Ñuqanchik kaypi kuyanakunchik llapanchik. Haykam amén ninkichik? Llapanchik kuyanakunchik, manam kanchu chiqninakuy, manam kanchu imapas. Chaymi yachanchik Tayta Dios ñuqanchikwan kasqanta. Paymi nirqa, qamkunam kanaykichik huklla, imaynam ñuqa Tayta Dioswan kani huklla. Qamkuna ñuqawan, ñuqañataq Dioswan. Chaymi chaymi runakuna yachanqa wawaykuna kasqaykita, kasqaykichikta. Runakuna yachanmi. Wak allin willakuypim run, aleluya, aleluya runa simi rimaqkuna kuyanakunku, hatikunku Cristota kusikuywan. Kusikuy, si manachu kanqa kusikuy chay iglesia risqaykipi, manam Cristochu chaypi kachkan. Maypim kan kusikuy, maypim kan hatun victoria, maypim Chuya Espíritu juntasunki, maypim aleluya chay millay vidamanta Tayta Dios, amén, tikrasunki, chaypim kachkan Cristo. Chaypim kachkan Cristo. Musuq kawsaypim kawsachkanchik ñañaykuna. Kusikuy vidapim ñuqanchik kawsachkanchik. Chaymi ñuqanchik yachanchik, aleluya, iman mana pantayniyuqpim kachkanchik. Diospa promesankunaqa hapipakunapaqmi. Hapipakuy. Aleluya. Hapipakuy. Haykam Bibliata leenkichik, chay promesakunapi hapipakuychik. Tayta Diosmi promesata iglesianpaq ruwarqa. Aleluya. Sichu qamkuna ñuqawan kankichik, ñuqapi kawsankichik, yachanaykichikmi. Aleluya. Qamkunataqa cuidasqaykichikmi. Qamkunataqa apakusqaykichikmi. Wiñay kawsayman ama manchakuychu. Amén. Ama manchakuychu. Yaqallan, aleluya, tukuy Bibliapim willakamun, ama manchakuychu. Sabes imanasqam nimun Tayta Dios ama manchakuychu? Satanasmi churasunki manchakuyta. Manchakuchkan, hatarispayki, ay, imaraq pasawanqa? Uyarichkankichu mamay? Imataq kunan pasawanqa? Imataq viday kanqa? Manchakuy hamuchkan, unquchkani, pero sichu qam mañakuwaq, taytay, ñanniykipim purini, sanoyachiway, sanoyachisunki. Si qam kikiyki mañakuwaq iñiywan, taytay, sanoyachiway, sanoyachisunki. Sanoyachisunkim. Taytay, llakisqam kachkani, kusichiway, kusichisunkim. Taytay, kay pruebata yanapaway, taytallay, aleluya, yanapasunki. Yanapasunki Tayta Dios. Yachanayki, imayna sumaq ñannin kasqanta. Imayna pay promesankunata cumplinqa vidanchikpi. Aleluya, hapipakuqkunata. Allin kawsanapaq. Kay, kay millay tiempopi, kay sasachakuy tiempopim iglesia allin kawsan. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay Diosninchikta, alabay ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Aleluya. Chaymi nin Primera de Juan 2.16. Amén. Primera de Juan 2.16. Amén. Kaypim nin imaynas Tayta Diospa ñachu kachkanña chaypi, nin kaypi. Aleluya. Kay pachapi, gloria al Señor, kay pachapi kaqkunaqa, kay pachapi kaqkunaqa kaykunam. Aychapa mana allin munapayaqninkuna, ñawipa munapayaqninkuna hinaspa imapas. Gloria a Jesús. Chaychu, sí, sí. Amén. Gloria al Señor. 2.16, capítulo 2, primera Juan 2.16. Gloria a Jesús. Amén. Kay mana allin ruwaykunaqa manam Diospa taytamantachu hamun. Aswanqa kay pachapi kaqkunallamanta. Amén. Chaymi ñuqanchik, gloria al Señor, Tayta Diosta kasukunanchik. Hinaspa ñuqanchik riqsinanchik kay mundomanta hamun huchakuna. Pero ñuqanchikqa manam chaykunata kasuchwanchu. Kikin Cristonchikmi Juan 14. Amén. Nirqa kaynata, ñuqam kani ñan. Aleluya, ñuqam kani ñan. Ñuqam kani allin kawsay. Kichay Bibliata hinaspayki wasiykipi allinta qam leynaykipaq. Amén. Discipulunkunam nirqa, maytaq ñan, imaynataq purinayku, maytaq ñan. Chaymi kikin nirqa kaypi, aleluya. Hinaptinqa, hinaptinqa mañakusaqmi taytata. Gloria al Señor. Juan 14. Gloria al Señor. No, verso 6. Jesusñataqmi nirqa, ñuqam kani ñan. Ñuqanchik qawachkanchik ñanmanta, oh, imayna ñan kasqanta, maymi ñan, qillqan ñan, kusikuykuna allin kawsay, pero kaypi Cristonchik nin, ñuqam kani ñan. Cheqap kaqpas, chaynataq kawsay qukuqpas. Cheqap kaqpas, kawsay qukuqpas. Tayta, taytaymanja manam pipas chayanmanchu, mana ñuqantakamaqa, mana mañakuspa. Cristonchikmi ñan. Discipulunkunam nirqa, pi maypitaq ñan, may religiontaq ñan, achkallaña religionkuna, achkallaña pastorkuna, achkallaña rimaqkuna, maytaq, maytaq, maymantaq rinayku, maytaq. Cristo kikin nirqa, ñuqam kani ñan. Ñuqam kani kawsachikuq, ñuqam kani, aleluya, wiña wiñaypaq, aleluya, kawsaq hukuqpas, chiqap ñaqpas, chiqap ñan, kawsaq hukuq, vida. Chiqap ñan. Manam pipas chayanmanchu Tayta Diosman, mana ñuqapiqa, mana ñuqawanqa. Manam mamachawanchu, taytachawanchu chayasun kawsaq Diosman. Kawsaq Diosmanqa chayasun Señorninchik Jesucristomantakamalla. Aleluya. Chaymi kusisqa kananchik, riqsiykunchik Cristonchikta. Hatun Diosninchik ñuqanchikpa, imayna mana kusikusunchu. Aleluya. Aleluya. Chaymi ñuqanchikpas imaynam pay kay pachapi, kay pachapi, uyarichkankichikchu? Ñakarirqam, ñakarirqachu manachu? Ñakarirqa Cristonchikpas. Pero hatun victoriata tarirqa. Ñakarisunchik, pero Cristomanmi kachkanchik. Vencisunmi, vencisunmi, vencisunmi. Chaypaqmi Tayta Dios salvaykuwanchik, vencinanchikpaq, vencinanchikpaq. Gloria a Dios. Haykam vencinkichik? Chay puñuytapas venci, alabay Tayta Diosta, yupaychay. Yupaychay ñañallay. Valientekunam kaypi, aleluya, vencen. Valientekunam, gloria al Señor, Tayta Diosta saminchan, iñikun. Maulakunaqa mana. Maulakuna, chaymi ñuqa mañakunaykichik, Papay, ñuqam kayta munani valiente. Ñuqam kayta munani taytay kusisqa. Taytay cambiay, aleluya, kay vidayta qaminam kawsayta munani victoriapi. Qamhina, papay, qamhina. Aleluya, wasinman hamuspapas kusikuywan ñañaykuna, turaykuna. Kay qillqata kaws, aleluya. Amén. Tayta Diospa munayninpi, amén. Chaymi Salmo 86, verso 86, 11 nin. Taytay yachachiway, ñanniykita yachachiway nirqa kay salmista. Mañakunaykim ñañallay. Sapa punchaw ninayki, ñuqa nini sapa punchaw taytay yachachiway. El camino en que debo andar. Imaynam purinay kaypi. Yachachiway taytay. Imayna allin purinaypaq. Salmo 86, 11. Yachachiway papallay. Sichu qam yachachiwanki, chiqapim purisaq. Tayta Diospi kay sumaq qillqapi purispaqa chiqapim purisun. Allinmanmi Tayta Dios apawasun. Haykam iñinkichik ñañaykuna. Ñuqaqa kay qampa ñanniykipim kawsasaq. Kay sunquyta taytay cambiay. Kay sunquymi aysawan huklaw munduman, kaylawman. Taytay kay sunquytam quyki qamman. Taytallay, kay sunquyta qaway. Chaynata ninki Tayta Diosta allin kawsaymanmi apasunki. Allin chiqapmanmi apasunki. Sunquykitapas pay cambianqam. Aleluya. Temeroso kanaykipaq. Amén. Respetuoso Tayta Diospaq kanaykipaq. Mana kay sunqu aycha kay aycha sunqukunaqa mana manchakunchu. Ay, munasqanta ruwanku. Ari kaynam, kaynam. Bibliatapas linku. Pero orgullosollaña kaynasaqmi, kaynasaqmi. Ah, mana chaynachu. Pero kay salmistaqa nirqa, taytay yachachiway ñanniykita. Yachachiwaptiykiqa ñuqaqa chaypim kawsasaq, chaypim purisaq, chiqapim kasaq. Sunquypas kanqam huk sunqu, musuq sunqu. Hayka, imayna sunquwantaq kachkankichik ñañaykuna? Imayna sunquwantaq qam kachkanki? Sunquyki imaynam kachkan? Chiqappichu kachkan? Tayta Dioschu apachkan sunquykita? Kuyakuymanchu richkanki? Tayta Diospa qayllanmanchu richkanki? Obranmanchu richkanki? Aleluya! Kusikuywanchu servikuchkanki, qatikuchkanki? Icha piña piñachu, envidiawan, millay sunquwan. Chayna kaspaqa wanakunayki. Hinaspam Tayta Diosta ninayki, Taytay, sunquyta cambiay, sunquyta cambiay. Chaymi nin Proverbios 14, 12. Amén. Nirqa kaynata Tayta Dios qillqan. Kanmi ale huk ñankuna, achka achkallaña ñankuna. Runakunamantaqa allinmi kayñay derecho hina, pero wañuymanmi chay ñan apan. Chaymi yachananchik may ñanman ñuqanchik purisqanchikta. May ñanpitaq purichkanchik. Achkallañam ñankuna. Wakinkunam, aleluya, piensan allin risqan, pero mana. Manam wañuyman apachkan mana allin huchapi ñankuna. Chaymi ñuqanchik yachananchik may ñanpim kachkanchik, maymanmi apawachkanchik kay ñan ñuqanchikman purisqanchik. Pero ñuqanchikqa Tayta Diospa makinpi kachkanchik, allin ñanpim kachkanchik. Ama ñuqanchik llutanman risunchu, kayllapim purinanchik. Tayta Diospa makinpim purinanchik. Tayta Diosmi apakuwachkanchik. Tayta Diosmi yachachiwasun. Chaymi sunquykita entreganayki Cristoman. Amén. Kusikuywan qatikunaykipaq. Uyarichkankichu mamay? Entenderunkichu palabrata? Yanqa wakinkuna yanqata icha puñukuq hamurankichik. Chayqa manam allinmanchu. Tayta Dios kuyaqkunaqa alabanmi Tayta Diosta. Yupaychanmi Tayta Diosta. Yupaychay, papallay, pampachaway. Aleluya. Y Salmo 86, 11. Chaywan tukusunchik. Amén. Kay salmistam kaynata nirqa. Taytay yachachiway. Yachachiway taytay. Oh Jehová, papallay, Diosllay, yachachiway. Ñanta, qampa ñanniykita yachachiway. Yachachiwaptiykiqa risaqmi chay ñanpi. Chiqapim ñuqa risaq. Kay sunquyta taytay allinchay. Qamta kuyanaypaq. Qamta kuyanaypaq. Ima sumaqmi kay qillqa ñañallay, turallay. Amén. Haykam kay qamkuna gozakunkichik kay sumaq palabrakunawan. Gozakunayki ñañallay, gozakunayki. Quechuapim suma sumaq Diosninchikpa qillqan. Aleluya. Sumaqchu manachu? Alabay Tayta Diosta, alabay. Alabay. Gloria a Dios. Dios taytallay. Ñakariypim, llakikuypim kallachkani nispa salmista nirqa. Utqayman uyariykullaway. Uyariykullaway. Sunquytapas allinman churaykuy. Chaykunam ñuqanchik ñañallay, ñuqanchikmi vidanchikta, aleluya, churachkanchik Tayta Diospa makinpi. Wiñay kawsayman yaykunapaq. Kay qillqata yachaspanchikmi ñuqanchik allin ñanman yaykunanchik, quechua rimaqkuna. Kaynaspam chayasun hanaq pachaman. Mana ñuqanchik kay qillqata rimachkanchik, predicachkanchik, kay tiempo pasanapaqchu, manam. Preparakuchkanchik hanaq pachaman yaykunanchikpaq. Sichu wañurukusun, Cristowanmi ripukunanchik. Amén. Manam mundano runakuna huchapi kaspam paykuna derecholla rinqa maymanmi, infiernoman. Mana huchanta riqsikusqanrayku, munasqan orgullowan wañusqankurayku, pero iglesiaqa paykunapa ñuqanchikpa destinonchikqa hanaq pacham. Pero uyarikunanchik, kay ñankunata ñanninman yaykunanchik, qillqa niwasqanchikman hina kawsananchik, kusikuywan kawsananchik. Haykam amén ninkichik ñañaykuna turaykuna. Gloria kachun taytanchikman. Sayariykuy. Hinaspayki makiykita uqariykuy. Utaq chay chay sillaykipipas qunquriykuy munaspaqa. Hinaspa riqsikuykuy. Niy taytay ari. Ñuqaqa piña piña purini. Cristianom kani nispa piña piña rabiay rabia. Mam chayta munankichu. Qamqa munanki taytay kusisqa kuyanayta. Aleluya, imaynam enamorado karqani warmiyman, qusayman, chaymantapas mastaraqmi munanki. Sunquy suma sumaq kuyakuywan kananta munanki taytallay. Aleluya. Chayta mañakunki. Aleluya. Ñanniykipi purinayta, pero kuyaspa, kusikuywan. Primer amorniypi. Manam kuna wakinkuna manaña kuyankuchu qallayninpi hina Tayta Diosta. Niy papay pampachaykuway. Qam munanki tukuy sunquywan qamta kuyanayta. Chaynam ñuqapas munani taytay. Tukuy sunquywan qamta kuyayta. Graciastan quyki qillqaykimanta. Arí, malmi purirqani, pero kunan uyariykuni palabraykita. Kuyasqaykim, papay. Qam kuyawasqaykirayku, qanmiki primero kuyawarqanki. Aleluya, imam ñuqa rabiasaq, imaynam ñuqa kayna rebelde kasaq. Papallay, yanapaykuway, allin ñanman yaykuchiway. May wawaykukuna wawaykunatapas salvay, aylluykunatapas salvay, taytallay. Qampa kamachikuyniykipim kawsasaq, taytay. Yanapaykuway, yanapaykuway. Ñanniykipim riyta munani. Aleluya, aleluya. Rimapayay chaypi. Taytay, papallay. Oh, rabababay, kima ribayase. Aleluya. Hatun Diosmi kanki. Kuyakuyniyuq Dios. Wischuy mana allinkunata vidaykumanta. Kay runa simi rimaqkuna taytay. Wischuy churiyki Jesucristopa sutinpi. Gracias papallay, gracias. Mañakuykim papallay. Aleluya, wak. Gloria a Jesús. Kay plataforma ukupi achkallaña kachkan. Warmi qhari papay uyarikun qillqaykita, salvaykuy almanta, wischuy chay chiqnikuykunata, chay mana allin ñankunapi kawsaqkunatapas taytay, wischuy qanman kachun taytay, gloria, qam sapallaykim taytay, cambianki sunquta, cambianki vidaykuta, allin ñanman apawankiku, yaykuchiwayku allin ñanman taytay, hatun victoriata quwayku, kay runa simi Aleluya, waykikunata uqariy. Aleluya, predicadorkunata uqariy, obrerokunata uqariy, taytay, mañakuyki, salvay almakunata. Ministerio de alabanza, taytay kay alabanzakuna paykunapas, aleluya, tukachunku taytallay. Aleluya. Arpakunata, tukachunku tamborkunata, qamta alabanaykupaq. Qamllam kanki Taytallay Dios, sapallaykim hatun Dios. Oh Jesús, oh rabababaykim arribayose, aleluya. Kuyaykikum tukuy sunquykuwan. Aleluya, munasqaykiman hina kawsayta munaniku. Aleluya, qam mañakunki kuyanaykuta. Chiqappunim qam kuyawankiku, Taytay. Llakipayaykuwayku taytallay. Llakipayaykuwayku taytallay Diosllay. Rabababa. Hamuy sunquyman ni Cristo, hamuy sunquyman. Ñanniykiman apaway taytay. Victoriapim kayta munani. Imaynam viday llakilla llakilla. Ari huchayraykum. Ari manam ñuqa tumanichu ni imakunata ruwanichu, pero sunquymi unqusqa. Sunquymi llutanman rirun. Ñanniykiman kutichiway ni. Kuyakuyniykiman kutichiway. Mañakuy chaypi, mañakuy. Kusi kusisqam kawsanki. Tayta Dios sunquykita. Aleluya. Cambiaykuptin, allin ñanman yaykuykuptiyki. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytay, gracias. Aleluya. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, yachanki ima ruwasqayta, yachanki ima ruwasqayta. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, yachanki ima ruwasqayta, yachanki ima ruwasqayta. Maymantaq risaq, maymantaq risaq, maymanmi risaq, qamllam kanki. Aleluya, kusikuy kawsay, taytallay. Oh, aleluya. Uruku puntaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, lamar quchaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, chaypim kachkanki, qawawachkanki. Gracias, Taytay. Aleluya, gracias ni chaypi. Gracias, papallay. Qammi kuyawanki. Qammi taytay kuyawanki. Qamman kachun gloria. Kay sunquytam entregayki ni. Entregay mamay, entregay papay. Kay personalmente entregay. Qam entregakuy. Aleluya, entregay vidaykita. Aleluya. Gracias kachun qamman. Qampaymi kuyasunki. Llumpaytan kuyasunki. Chaymi vidanta quykurqa qamrayku. Chaymi ñuqanchikpas respondenanchik. Aleluya. Gloria a Jesús. Ñuqanchikpas. Gloria a Dios. Aleluya. Correspondenanchik. Chay hatun kuyakuyta. Gloria al Señor. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Jean Carlos, desde República Dominicana. Amén. Ñachu, chaypi kachkanchikraqchu, mana ñachu. Amén. Aleluya. Jean Carlos. Amén. Tayta Dios, Dios te bendiga. No sé si hablas el quechua, pero qué bueno. Tayta Dios saminchasunki, Dios te bendiga. Desde el Perú, allin willakuy para la República Dominicana. Amén. Tayta Dios saminchachun. Imaynam chayachkanchik chay llaqtakunaman, karu karu llaqtakunaman chayachkanchik. Amén. Pero más taraqmi chayasun. Amén. Aleluya. Aleluya. Tayta Diosman kachun gloria. Amén. Gloria a Dios. Aleluya, aleluya. Amén. Haykam despedikunkichik, gloria al Señor. Amén, gloria a Jesús. Aleluya. Gracias, kachun Tayta Dios.